Kinurunahan bilang Aqua Queen of Pearl ang 38 anyos na Nagenia beauty na si Madeline Marquez sa kakatapos pasanan na Aqua Queen of the Universe Philippines 2025 pageant na ginibong niya na bulan sa Mualbual, Cebu. Bakusan ng kagayunan nagdara kay Marquez sa trayumpo, kundi pati naman ang sayang dedikasyon sa pagproteher sa kadagatan asin sa marine life. Ang Aqua Queen of the Universe Philippines kakaiba sa tipikal na mga beauty pageant. Pulita pigigibo ini sa irarom kandagat. Ang lambang kandidata piguhusgan bako sa indang pisikal na kagayunan, kundi pati naman sa advokasya asin mga proyekto ninda para sa kapalibutan. Yes, as being Aqua Queen of Pearl, sa realm of sustainability, I will use this with pride and grace to share my passion and also my advocacy, especially to young girls, to young girls na to have awareness. Dating nurse, asin may sadiring negosyo si Marquez. Nadiskubre niya ang sa iyang pagkahilig sa scuba diving kan taong 2019. Puun ka ito, pigdedikar niya ang sa iyang sadiri sa free diving, asin pagiging free diving coach. Prior to free diving, I'm already an certified advanced scuba diver. Pero hindi pa kasi ako comfortable dun sa scuba diving kasi so hindi pa ako pag once nag-iilalim na ako, parang nagpapanik ako. So tapos yung coach ko, ko na siya, he was like my friend, matagal na. So, nagsabi siya sa akin, bakit hindi mo, try natin yung free diving. So, yun, nag-enroll ako sa free diving as discover free diving, yung introduction to free diving with the Busiar, parang ganun. So, from then, naging comfortable na ako sa open water. So, after 1 year na practice ganito, sabi nung we talk yung partner ko, why don't we train na coach para magturo na din tayo. Ang sa iyang mga proyekto sa pangatamang kan kapalibutan, arog kan Dive Against Scots with Underwater and Coastal Cleanup 2022. Ang pigbisto man na Dakila Award for Best Environment Sustainability sa Southern Luzon Area Conference o SOLAC 2024 kan Junior Chamber International o GCI. Oberto man ni Marquez na mainkaminar ang publiko na diskubrehon ang kagayunan kang free diving, siring man na matauwanan in importansya ang marine life. You wanna check and you wanna try free diving, just check our page, Easy Camp Free Divers. Ako po nagtuturo doon, so you are very safe. Ako din ang nagtitake ng underwater video. So yun po. Thank you again. Ang trayumpo ni Marquez, sarong inspirasyon bako sana sa mga Nagenyo, kundi pati naman sa gabos na Pilipino na nag-iinguwang maabutan sa indang mga pangiturogan, manta nag-aambag sa pagpapakarhay kan sa tuyang kinaban. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena,